Añár hosúri zanaidde, añí ekkán bisar saidde tuáñrattú, añár beça uwá Malaysia. Aijja 7 bosór foijjonto añáre cúndor cúndor gorí foicá gorí bil. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Nur Kamal bái, keén asó? Gom tom asó buli acá gorí, añí gom así. Nur Kamal bái, yián gor gorí fúno, fúniyóre yián bica bici yián, ki hoó, social media mazé tulá foribó de endilla mamela. Rohingya koumottú yián hámaha bisar gorá foribó. Kiyá maiyafua báiye ze foriyad tin gorér, iín bicí dhoóñr hotá, ere bicí dhoóñr dhoóñr góthona ókkol óiye de asé, kúliyóre hoói no faridde bisiri. Te incáallah yiánore gor goríyore fúniyóre yián ki gorá foribó de, ki gorá no foribó de, incáallah one ekkená goríyore hotábattáre hoói aibá buliyóre ummid gorí rakí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, cúkuriya, cúkuriya. Toi iín sombonde de asé aró bicí báiyaine mesej ókkol diyé né zañáre. Toi hás gorí añí Nur Kamal onorar bái. Toi añí kucíc goijjúm incáallah, zoddur fari oddur share goríbolla. Toi añí zonor hók no nan, hás gorí fottíek uggúa báiyor hók, fottíek uggúa báiyottú de asé share gorí ene de asé maincóre zanai do, ar sóiyi no sóiyi zani ene endilla hálot zaibó de náki, ar de asé añárar hálot bodoli aibó, yián báfibálla fottíek zonottún demak diyálla sóiyi sáte onora báfi ene goríba buli añí acá gorír. Añí ar kissú hotá hoói zaiyum, foroborti zai ene. Añí ar age onoráre kissú maincé solla moicára goródde, híin añí onoráre fúnair, onoráre fúnai baade bad baki añí amottú hotá hoói aiccúm. Toi onorá bekkúne share goró video gán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arekkán hotá báiyainnoré hoói, aziya 22 tarík hás gorí, zedún gorónor bútore báiyain asó, zedún gorónor baáre báiyain asó, onorá hás gorí zetaráttun insáf diya foré, insáf diya noforé de hítarattún no, zetaráttu insáf diya foré, Alla doinna Ruáingar bútore hodún neta banai diyé. Abar neta hoilé baár decót asé de híin tháriba saiyó. Fenor batac edde esir hába hádde híin no. Zoolor bútore ó ar giya, fukor edde zukore hábar de hodún asé de ó. Hítarar nam dóriyóre hoibá. Añára hás gorí, añárar báiyain ziín sóiyi ham goródde hodún báiyain asé, añára e video gán tulídde ó báiyain, tuáñráre zanai didde, añáráre ene zai zulúm gorér. Tuáñra uikká nam nodóiro, tuáñrattú zodi dhor lagilé híkka nam nodóijjo. Zattún dhor lage, dhor nolage, te dhairek nam dóri hoiyó, ekine onor báiyainnoré hoóidde hén hoibá. Zattún dhor lage, te hoibá de añárar hodún sóiyi ham goríya ziín asó, lokór edde fukore hábodde ó báiyain, añára insáf fán tuáñráre didde. Ainda video gaira tulí baiccót héngorí bisar diba. Incáallah, biidinillah, tuáñrar bisar Allah subhanahu wa taala taráre usila banai tuáñrar bisar daháibo duniyar uore. Assalamu alaikum, biyadde óile maf gorí diba. Kiyólla añí sóiyi gán hon toriga loi zailé tuáñra sóiyi bisar faiba de yían dahái diyé de. Híndilla goijjé de asé. Sóiyi bisarot mazé tará sóiyi bisar goijjé de asé, ar sóiyi rasta loi zaa foré de. Tuáñra aillar fua uggúare zodi bisar dilé, aillar fuaye zai zaillar fuare hoibó, zaillar fuaye zaiyóre gaittar fuare hoibó, gaittar fuaye zaiyóre dhahaitore hoibó, dhahaite zai hoóggua thiañ loiyóre tarárgún tará fainal gorí felaibó. Yá híba nogoijjó, dhairek ekine onor báiyainor nam dóri hoibá, noóile lokór edde fukore hábar de hodún báiyain asé de, uúnore didde insáf. Hén hoiyóre hóbor tulibá. Acá gorír, incáallah, Allar usila loi, Allar modot loi, tarár hañsé tuáñra bisar faiba. Assalamu alaikum. Akka akka ói giyói. Añí ar to kúmuke fonna dekí, añí mani, tattú hári no faranor dóri, añáre bicí zai zulum ókkol goré mani. Nogorí buli hoilé tailla, añí mani zai zulum ókkol nogorí buli hoilé dhána Allare. Mogor Bormar zulum to manúic bordac gorí fare, hás gorí nizor koume goillé endilla zulum cátka ókkol gorédde dekíle bordac gorá no za. Ar uggúa insane ekbar, duibar, tinbar héndilla bordac goitté, goitté, goitté fitta fari zaile mottor héñte kemerar muúntu nai de asé, duniyar modé zahir goré de. Híyan de asé buzá foredde e bisiriwa ar zulum bordac gorí no faredde híyanor zoriya aijja cehara dahái ene duniyar maincóttun bisar saádde híndilla buzá foribó báiyain. Emotto só onora bedini goittó buli. Rohingyar abas, onora añára beggúnor abas, gurupor membaran, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó báiyain, yián to uggúa video sibi dóijjoma, beca beci afsusor hotá, háiwanor fuain aij fonto decót mazé tái giyé goi, basi giyé goi. Toi iínoré, iín ken basi giyé goi aij fonto e háiwanor fuain ókkol? Kiyá tabbe hára hoilé to kessú báiyaindóttu bála no lagé. Tóile tabbe ókkol aij fonto basi giyé goi de yián onorá dehór. Edún zulúm háiyoró añárar maa bóinna edún bordac gorí baade uddúa komse kom goijja foijja Bangladec foóñiccí gai de héçe uddúa yián nizor zamai uore adde nizor zérfua uore cánti táito no der hoódde, yián beca beci bura hotár bútore. Edún zoliyoti ói baade yó, tóile endilla háiwanor fuain keéngorí basi gil goi. Toi iínolla to hámaha, e háiwanor fuaindolla gorí hámaha kessú no kessú goríbar bondobos gorá ówa foribó. Kiyá, endilla háiwan ókkolóre zodi aró no gorí dóile háiwan ókkol zodi aró nosol barat táibo. Toi kiyá báiyain, añárattu yiánor mazé hámaha abas tulón saá, ze maiyafuaye fura Ruáingattu bisar saádde ar hotá edde hoói no zaner, onorá dehór. Tóile meérbani gorí aró yián gombiror sáte loó foribó, beggíne gurufe gurufe yiánoré share gorí, ar YouTube, social media mazé, Facebook mazé beggílla goillé beci behétor óibo buli aró ummid gorír. Allah taala añárar báiyain beggínoré gom raikké buli mone gorír. Báiyain, onorá yó ekkána gorí beggíne yiánor mazé toijjó do, zendilla gorá forer héndilla gorí aró e háiwanor fuaindóre duniyattú dó mitha felailé beci behétor óibo buli aró ummid gorír. Rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, hás gorí cúkuriya onorá bekkúnoré, añárar uggúa mozlum bóinollai abas tuli aiccó de yiánor modde sinta báfana, zikir fikir goródde, endilla de asé, aró bad baki mozlum maa bóinollai yó báfa sinta goródde, iín bekkúnollai buli onoráre añí Nur Kamalor torfóttun házaro cúkuriya, lake lake dua gorír. Tóile sobse beci ocánti lagedde ba ziyón aññí zendilla uggúa Ruáingga, onorá yó héndilla uggúa Ruáingga. Toi onoráttu héndilla ocánti ókkol lagibóu de aññí zani. Héndilla aijja só, aij foijjonto añára buzón nuaidde, eto dhékka mikká háiyane añára fakka ói no faridde yián de asé. Beca beci añárar golti híyan buzá zar, fura cúrur buzá óiye de añár. Tóile bad baki zai, ehón só zaha bezaha dalal ókkolólla buli théng añçá no fari fene giyói, ódode dalal ókkolór fánot fori ané de asé, añárar maa boin de asé ódode zulumot asé ki nái yían onorá só, zaha bezahar modde 10 zon, no zon, 50 zon, 40 no zon, héndilla en juan juan maiyafuain ókkol hoçé burka hoçé de asé, sáti sára héndilla gorí felaiyé de, yían de asé beca beci ocánti, hár gorí de asé gurattún bura, gura lóti bura foijjonto ocánti lagon sá. Toi hétolla yó mor báiyain, mor adoijja Ruáingga baf báiyain, onorá bekkúnoré fua zadde. Ei diyan sizor modde añára ehón beca beci luksánot así. Ekkán siz Malaysia Falaysia dalal hoódde, ei dalalor fokkóttun añárar zadde asé beca beci luksán. Zulum ókkol hádde yián dehá zar, arekkán de asé tabbe. Tabbe dóre de asé, ehóno de asé, aij foijjonto de asé, beca beci zulum ókkol maa boinaine asé yó, háiye yó zulum. Toi híyanolla buli fua zadde meérbani gorí dalailla ókkolóre yó mor torfóttu ekkán nosiyot, dalali no gorí faille beca beci bála óibo. Tóra gorí basi asé ze Ruáingga, inoré de asé tuáñra basó na. Tuáñra ehón bolke basaiba, loizai loizai de asé zonor modde, murar bútore, héndilla Bormar fulic ókkol rator modde dóra ókkol doódde. Toi héndilla dóra ókkol doódde, yían dekíyane añárattú de asé beca beci ocánti lager. Toi arekkán tabbe ókkol, onorá aij foijjonto añárar maa boinainoré laga diyane de asé zulum ókkol mane ki cíkar goródde, zulum ókkol bordac gorí no fari. Endilla duniyair muúntu bidiyo lama fore fengori ane zulum ókkol goijjó de. Yíanor modde yó añárar fule salilla Ruáingga hókkani báiyain asé de. Ín bekkúnottún duk laiggé, ar hítara duk bekkúnottún de asé duk lagiyane de asé. Héndilla ferecanir abas ókkol tulódde yían dehór. Hétolla hoiccé de tuáñra dalal ókkol, tabbe ókkol, e diyan sis no goillé añárálla beca beci faida óibo. Ar tuáñra nize yó buzí faijjó, añáráre ki no goré de asé Bormar hókumote. Héçe ottú dóice añára mili zuli dóice edún zulum ókkol goráidde tákile, tóile buzá zadde añára honó insán ó no, añára de asé ettók fiça hái baade no buzídde tákile añára de asé mane ki insán ó no, añára kiyólla boni no faridde, ediggín sáta, ediggín duk faine dóice, Añára aij foijjonto boni no fari de kile añáráre insán hoile to gom no óibo fán lager. Toi añára beci bekkín hono no, tóra gorí cótor modde duizon, lakor modde asé 200 manúic héndilla hóraf asé de. Ei 200 manúicor duara asé añára fule zat ziín niki Ruáingga zat asé, iínor bekkínor asé bonnai ókkol, cekayet ókkol. Aij foijjonto aiyér de sirif duwa sairgón manúic ziín niki dalali gorór, e dalalir sombonde ar de asé ziín niki tabbe gorór, Bormar hókumot loi ene aijjó de mili ene de asé Ruáingga tiya foicá ín hába folor, Ruáingga loiye loiye mair hába bor. Yián de asé ín duniyar modde to Allah to no cóibo, no cóibo. Zará niki tuáñra duk ókkol dór, ítara foijjonto cói no fari aijjó de asé. Kemarar muúntu de asé aiyéne orot orot hánar gedi. Yián tuáñrattú fet no furedde né? Yián to uggúa mane ki, Mogóttu de fet fure fán óigiyoi. E maiyafua deki ene de asé. Aij foijjonto añárar zatore añára duk didde. Yián kiyólla añárattú fet no furer, gaar modde no lager. Aijja dóro tuñí añáre fiça hábaiyó, yián tuáñr gaar modde laga no furibó né? Toi hín hoóde hín ettefaki koum, híndilla uddú dekíle añára age zai faijjum. Toi añárattú híndilla zetodin no aiyé, hétodin de asé añára age zai no faijjum. Añára asé híndilla zulumor cikarot modde táka foribo. Toi aijja gorór, háliya gorór, tuñí foóru gorór, toi cú tuñí duniyattú soli zaile goi. Toi hé thaimot tuñí ki zuab diba báiyain? Yián hoitá mone hoór añáttin. Hás gorí de asé Allah taala e bekkúnore buzíya banai ene de asé, ek báiye duccúk, ek báiye buzíya ene de asé, solabállai toufik douk, ó báiyain, endilla ham no goijjó, ó báiyain, endilla ham no goijjó. Toi hás gorí cúkuriya onora bekkúnore, koumolla zikir fikir goródde yíanollai. Toi bos, aijjallai eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa